Hei tā te uepū o Whauma, kei te ngākau nui te iwi o Rapanui ki te iwi Māori, nā konā anō hoki tō rātou hiahia kia mahi tahi ki a tātou kia puta ai he hua ā-ōhanga, ā-ratonga pāpori anō rā hoki. Hei tā Tracey Houpapa o Whauma, kei noho te iwi Māori ka pōhēhē kāre rātou e tirohia ana e ērā atu iwi o Te Moana-nui-ā-Kiwa hei kaiārahi i a rātou i roto i ngā kaupapa whakawhanake ōhanga, whakawhanake ratonga pāpori hoki.